kita memiliki data, kita lihat dari data radar ya, yang kita ada di pasar di Kertajati. Kemudian kita juga melihat dari data AWS kita, Automatic Weather Station, yang ada di Jatinangor ya, di sekitaran kampus ITB. Di sana kecepatan angin yang baru kita deteksi itu sekitar 36,8 km per jam.